Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, hintay iba sa ti Proverbio 13, Kapitulo 7. Adda dagiti agim babak na ngam awananda, addamat dagiti agim papanglaw ngam addaanda. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Alan tatang, kayat ko ti makaadal. Pangaasiyo, iremedyo yu ti pagadal ko iti kolehiyo. Basta ikarem, nga igaad mo ti agadal. Ang mga nuadakan to ijay syudad, kat sabali ti araramidem. Ikarit tatang, no makaadalak, makalungaw tayon iti kinarigat. No adda mairemedyo ni tatang mo, anak ko. Saan nyo ka di akayat nga adda anak yo ang makaadal? Tapno makalungaw tayo iti kinarigat. Uray kasano ti ayat me. Tawan mat nga rod ti pangalaan iti busbusem nga agadal, anak ko. Mangisalda kayon iti talon tayo. Tap nga adda busbusak nga agadal. Ala, inak mang kita, no adda mangayat amang salda iti talon tayaw. Adda ka din asarakam amang salda iti talon tayaw, lakay. Adda, bakit? No kasta, makapagtuloyak matan nga agadal? Wen, anak ko, sinaldaan ni Uncle mo. Nagpakpakaasi akan kwa na. Ngam niya, pangaasim ko anak ko. Saan mo kumaabus-busan ti kwarta iti awan kaaskas ka na? Laglagi pa, talon tayo tinaisalda. Uwan tatang, no kasta, agluhas akon nga agpasyudad inton bigat, tapno maka-enroll akon. Wen, anak ko, saan mo asayangan ti ipapan mo ijay syudad? Agadal ka, anaimbag. Dito'y kagayam syudad nga agadal? Wana, imbaon dak ta daddy kan mami. Didak intulod, tabi si dangamin. Kasta ka di? Sige, kaduan ka nga agenroll. Takalpasan na, intag shopping. Ha? Shopping? Of course! Kaya't mo asawan? Agkulong ta dito'y boarding house? Never! Amom, Daisy? Manipod nagamamuta ija ili tayo? Nasidag mantirik nakan ka. Jakmat malipatan di panagranata iti library iti ili tayo. Kat manibod idin, kanayon tan nga agkita ijay. Nukas jay nga adda research work tayo. Agdo mata idi iti pagadalan. Ngam, ijay ta library nga agsinsinarak. Nukas jay amarigata nak, sika timang tultulong kanya. Anya, nagatang mo ka din dagiti kayat mo a notebooks? Saan pa'y? Dahito ko matigatanga. Ay, madiday ta friend. Madlaw at chip la unay. Jay mat medyo class at tigatanga. Ha? Ay, maibos adagos ti kwartak. Nukas to'y kangina tigatangag. Kasano nga ta? Jakmat kayat nga ipadlaw ang marigrigatak. Ay, kababain. Anya pala ti kukom ngay. Intan iti abanda. Napipintas dagiti naka-display ijay. Sige. Intangarod. Kalpasan na. Mapantay ti ayan dagiti cosmetics. Tagumatang ta iti makeup. Kolehyalatan. Iso ang masapul ang napintas ta. Joklak iti kayat nga grupo-rupa ta alo siyang ijay. University ti ayan ta ko naman. Makita mo ka di babae ang nakatakder iji asidag ti room nga ayan ti umuna a subject na? Wen, napintas. Simple. Awan pa makeup na. Asit ganta man kit di? Sige. Hi! Hi, siyak ni Perla. Da kayo? Dito ka di arum ti umuna a klase yo? Siyak ni Donna. Isumat ni Daisy. Wen, dito iti umuna a klase mi. Oray siyak, dito yung mat. Ano, ada umasidag.
Siguro, dahi ti maestro tayo. Ay, wala magpaiso. Ala, umunag tayo matan. Anya ka dito order yo? No, anya ti order mo? Kasta akman. No siyak, adabalon ko. Diyago nag-order. Umanay dahi to yan. Ano siya? Diyak kaya tagbalon. Gumatangak lang, iti ka na. Uray siyak matang. Diyak masangot yung luto ang masapa. Para kanyak, ano sa tlaangan ti agbalon. Nalakamo ti agluto? Agigyan ka kadi iti boarding house? One, dito'y laang asidag ti pagadalan ti pagababangak. Ay. Babalin ka dito makilamisaan. Adumat ngamin ti tattao dito kantin, ket dito lamisaan nyo tadda bakante. Okay laang, Mat. Agkaadalan tayo, saan ka di? Wan mat, nakita kayo iti umuna a subject tayo. Mabit lang tayo nagmat agordor iti kanak. Ay na, makakatawa ak itay. Taapay, Mat. Hindi na pantan nag-order, Saan mo't nag-order ni Perla? Tadamot balon na. No siya, mabainak ngagbalon. Saan mat kat di adakas ti agbalon? Ngamno siyak, masadutak nga agluto. Mun nga rod day takot aglutluton. Adda nga rod paggatangan iti naluto. Siguro, marigrigat da, iso nga agim imped. Nalabit akasta. Kaasi damat. Imbag ta makaadal pa dito syudad. Nagsimple niya, kan awan pulos make-up na. Simple pa, di pa nagkawkawas na. Wen, day tamot tinadlaw ko kankwana. Aday singasing ko kada kayo. Awan klase tayo, tahali din no bigat. Intayo man kitag pasyar. Uy, mayat day taasing-asing mo O sige. Oray siya, kaya't kumatiag pasyar. Sa dino ka diti kayo pagpasyaran tayo. Pasyaran tayo amin na parke dito syudad. Kakaiso na holiday. Ipapas tayo giti tagpasyar Oh, Perla. Apay ati ka matagtagari. Diyak makaumay. Taglabaak. Kan adopay ti research work tayo. Noon kwartam, ilibrida ka. Saan mat nga iti kasta? Adda lang amin aramidak. Okay. No di mo kaya't ti umay. Saan da ka apilitan? Wow! Nagpintasan da ito'y park. Apay, itaka kadilaan nga may dito'y park, Donna? Ha? Ay, saan ko nga ipadlang ang italang imayak dito'y? Nakababa eh. Oh, apay Donna? Saan mat? Medyo nabayag ngamin. Adyak imay dito'y. Kas makitak, ado tinagbaliwan na. Uray siyak, nabayagan day di yung umay mi kadagiti parents ko dito eh. Sayang. Saan ngamin nga imay ni Perla? Amangan matnawan kwartana. Iso adi na kaya ti sumurot kada tayo. Nalabit akasta. Diyo ka di madlaw? Saan unay nga gasgastos? Kanayon pa nga agbalo na giskon. No siya, kayat ko ti aggatang iti kanak. Ngam ti agbalon. Saan ngamin nakaluto? Ay, diyak kayat ti kilaban. Uray siyak mata. No way, tikilaban. Sayang, Perla. Simurot ka kuma kada kami itinapanan mi a park. Nagpintas dagiti mabuya ijay. Dagiti na duma-duma asabsabong. Ken, daduma pay. Di kan tumat nga minimay. Enjoy, tagpasyar. Agpasyar kamot sagpaminsan, Perla. Bumakat ka adagos no kastamlatan. No kayat yo, ijay lugar mi ti pagpasyaran tayo. Ha? Ha? Anya nga iti pasyaran tayo ijay. Jay balayo? Ado dagiti sanyo ang makitkita dito'y syudad. Nga, adda ijay lugar mi. O sige, umay kami ijay lugar yo.
Ngam ipasiguradom asaan a boring ti agpasyar ijay ha? Nulakit dita nature lover kayo, ipasigurado ka ag-enjoy kayo ijay lugar ni. Daytoy ti balayo? Ha? Ay, nagtakal gayam ti balay na. Ay, upat agad sa aran. Dayto ti balay mi. Kat dayta may sa amalay, dayta ti pagnanaadan dagiti trabahador ni daddy. Trabahador? Apay, anya ti papaobra ni dadim. Dagiti agmula ken ag-harvest kadagiti sabong. Ken naduma-duma anat natang. Iti kasta ak kinasimple ti gargaraw mo? Nagpak nang kayo gayam. Saan mat? Si Kamat, Daisy. Mabalin ka di akitan dagiti kunam asabong amula dagiti obrantisyo? O sige, intayo agpasyar inton madamdama. Inton malpas tayo nga ginana. Wow! Nagpipintas asabong. Naduma-duma a klase ti sabong. Kat, dagijay nagpipintas a berde amula. Anya dagijay? Dagijay? Dayta ti kunada carrots. Ha? Kasta ti bulungda. Nagpintas a buya. Naglawa a garden. Kat naduma-duma ti mula na. Dagiti ngay, anya mo dagitoy? Patatas dagita. Kastamat ti bulungda. Nagbak naggayam da perla. Siyak nga agpampamarang abak nang. Mamirmiraot kami mat. Oo, napaulimag kayo. O sige, intayo iti da banda. At dapat ipakita kada kayo. Adda ka anak ko. Simangput kan. Winanang, di dakmot ngamin pinawpawitan. Awanan ti kwarta. Kasano kat nagsakit mo't ngamin ni tatang mo anak ko. Saan mabalin makitang dan, tamangan numabignat. Saan ngaminen nga agin ina na, tapno laad da maipawit na ka. Agsakit ni tatang? Wan. Ay, nakasalda aminen atalon tayo. Nagrigat gayam ti agpaadal iti kolehiyo. Apay nga tangawon mo ni Donna. Wen nga ron, saan mo ta nag-enroll? Ang mga naman sakit. No kayat yo, sorpresahan tayo. Ammo tayo mati address na. Pasyarin tayo. O sige, ibagak ka ni daddy. Nga aramatan tayo dyan may sa alugan mi. Mayat nga ta ni daddy nga usaran tayo tilugan na. Nalakala kasarsarita ni daddy. Sana bali. Siyak tagmaneho. Ha? Ha? Ammom tagmaneho? Ang dapay lisensyak. Ha? Imbag man? Ay na, agir-irig ang tibalay tayo. Masapul atong kahalan, tapno saan matumba. Awan mo't nga rod pang patarimaan tayo. Tawan maitangdang ka dagiti agtrabaho. Kanawan mo ti igatang iti materialize. Sapay oray ti kawayan adatar tayo. Adon tinatukol. No saan ngayon inayadan ti magna? Amangan numayabot ti saka tayo. Ay na anak ko, saan min anapat patarimaan? Tanapan mo't amin kan katisapol ni tatang mo. Itata nagsakit, awanen ti mabalin mi nga itedken ka. Tapno maituloy mo ti panagadal mo. Apo, umay kami man. Apo, umay kami man. Dito yung matimbaga dyan nagdamagan tayo. Abalay ka no dadona. Ngam, awan mo tao. Wen nga ron, sapay, marmar bahamot tanday ta abalay. Donna! Ada kayo kadi? Donna! Nanang, kayo kitaan dagiti adda itiruar. Iba kayo nga awanak. Diyak kaya't agpakita kadakwada. Apay ay anak ko. Pangaasi yo. Donna! Saan nyo nga ibagbagang addaag?
Basta ibagayong awa anak. Dagiti bagayong mo. Ingkan ananang. kami manapo. Magnakit likod. Anya ka diti masapulyo babalasang. Dito'y ka diti balay da dona. Isumat ngamin ti imbaga dyan nagdamagan mi. Awan ni Dona babalasang. Adda ka di masapulyo kan kwa na. Da kayo kaditi inana, nana? Wen balasang ko. Apay ka de. Kaadalan mi ni Donna. Imay kami. Ta saan nga minen nga imay nag-eskwela? Amangan nga min masakit. Iso asarungkaran mi kuma. Iso asaan anak ka umay. Ta nagsakit nga minti asawa. Kat saanan ama katrabaho. Awan usaran ni Dona nga agiskwela. Kaya't ko kumaama kasarita ni Donna. Tatulungak, nana. Awan mo't nga main balasang ko. Jak amo tinapanan na. Nakapanawan dagiti mang sapsapul ken ka. Ngam apay akas tatilangam. Kasano anam, Wanda? Adito iti balay tayo. Kaadalam gayam ida. Ngam apay nga inlemengam. Mabainak ngamin, nanang. Nagpamarangak abak nang tadyak kayat amaam Wanda amarigriga taklaang. Naaramid mo da ita, anak ko. Ibain mo ka di ti kasasaad tayo. Diyak mo nanang. Pirmi abain ko ita kadagiti kaadalak. Ad-adda na kababain di pa nagpamarang mo abak nang. Ngam idi may da dito'y balay, kat marmar bagayam ti balay tayo. O nanang. Pirmi abain ko. Iso adyak kayat tinagpakita kadakwada. Saan anasaya at aging babaknang, tasikantong matla tinakababain iti odi na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panagtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.